الو zusammen. Alors كيما بدينا relative ذات بديناها في النوميناتيف وكنت هضرت لكم على هاد ليكزercice تاع هذا. Ergänzen Sie die passenden Relativpronomen. Das Kohlendioxid in der Atmosphäre konzentriert ist, bedroht alle Lebewesen. Alors أنا باش عرفت ودرت l'article هنايا das رحت حكمت هاد لا فراز عاودت رجعتها كيما كانت. Alors das Kohlendioxid ومن بعد رحت لا دوزيام بارتي خاطر هي تجي الاولى حكمت لو فيرب ومن بعد درت لو كومبليمون ديالنا بدروت alle Lebewesen بونكت زدت اوتوماتيكمون لو مو ريبيتي على بالنا بلي هو كولنديوكسيد خاطر هو هنا جا بلاصتو هنا جا مكتوب هو الاول على بالنا بلي هو دوك في لا دوزيام فراز لازم نعرفوا الا راح يجي ان نوميناتيف ولا ان اكوزاتيف سا ديبون البيدويتونغ تاع لا فراز. هنا جا ان نوميناتيف وعلاش das Kohlendioxid عاود كتبتو حكمت لو فيرب اللي هو ist in der Atmosphäre konzentriert عنده ein Bedeutung عندها معنى. عرفت لي مو ريبيتي نوميناتيف نويتروم alors nominatif نويتروم article das كلار. alors نتوما تاني سيو دوزيام فراز هذا واش ديروا عاودوا رجعوها للاصل ديالها. اوكي دوك نروحوا نهضروا على لاكوزاتيف. مع لاكوزاتيف نشوفوا بايشبيل. Der Film ist lang. Wir sehen den Film. Le mot répété اللي هو film. في la deuxième partie واش راهو المحل ديالو راهو ان اكوزاتيف اوبجيكت ماسكولينوم. كيفاش عرفنا على خاطر عندنا لو فيرب زين il demande un accusatif. relative pronomen اللي يتبدل في الاكوزاتيف اللي يتبدل هو الماسكولينوم يولي den. لا فراز ديالنا der Film den wir sehen الذي نشاهده كوما ist lang حبطناها لهنا توجور لي فيرب يتلاقاو. نروحوا لبايشبيل دوزيام. Die Dame ist meine Lehrerin. Ich treffe die Dame. وراهو die Dame ist meine Lehrerin. Ich treffe die Dame. Alors die Dame accusatif féminin. Ich treffe معناتها تلاقيت مع لا دام. alors die Dame هنايا راهي féminin accusatif. féminin accusatif relatif pronomen die. Ja. Die Dame die ich treffe ist meine Lehrerin. كلار كيفاش كتبنا لي مو تاعنا مني واش جبنا واش نحينا ولي فيرب اللي تلاقاو. Nummer 3. Das Buch ist teuer. Kauft das Buch. Das Buch accusatif neutrum على خاطر kaufen il demande un accusatif object. Accusatif im relativ pronomen neutrum das. Das Buch das kauft ist teuer. Klar? Die Kinder sind ruhig. Wir lieben die Kinder. Die Kinder sind ruhig. Wir lieben die Kinder. Lieben c'est aimer. شكون نحبوا les enfants. Accusatif plural. Accusatif plural relatif pronomen die. So, die Kinder die wir lieben. Entschuldigung hier. Lieben. Hier. Lieben sind ruhig. Klar? How tabelle ta relativ pronomen im Akkusativ. Denn das, die und die. كانوا يمدوا ديجا لي زيكزارسيس في الباك يقول لك bilden Sie einen relativ Satz. بصح دوكا لا ماجوريتي راهم يمدوا كيما وريت لكم. Ergänzen Sie das passende relativ pronomen. Par exemple, نسيو نديرو هادي. Die Umwelt ist sauber. Wir schützen sie. Alors وراه لو مو ريبيتي. هنا تغماركيو بلي لو مو ريبيتي قادر ما يبانش يكون على شكل بيرسونال برونومن im Akkusativ oder im Nominativ oder im Dativ. Die Umwelt ist sauber, wir schützen sie. Alors sie هايليك اللي تعود على الأمفلت. لا فراس كاش تولي جات هنايا زي جات هنا فيمينينوم اكوزاتيف
نحمو المحيط. Die Umwelt, die wir schützen, ist sauber. Klar? أنا كملنا مع النوميناتيف وكملنا مع الأكوزاتيف. دوك نهضروا على relativ Satz im Dativ. So, hallo alle zusammen. نكملوا الريلاتيف تاعنا في الداتيف نكملوها. Alors, Beispiele. Der Mann ist mein Vater. Ich helfe dem Mann. Le mot répété c'est Mann. نشوفوا في la deuxième phrase, c'est la position dialogue. Helfen, il demande datif object. Dem Mann, هذه dem Mann كانت في الأصل der Mann, كانت der Mann في النوميناتيف. صافي هنايا masculinum datif. Masculinum datif relatif pronomen ist dem. كيما كنا نكونستروي لا فراز اللي قبلها في الاكوزاتيف في النوميناتيف نديرو هذه. Der Mann, le mot répété هنايا. Dem ich helfe, ist mein Vater. شتو واش درنا relatif pronomen. دينا هاد لا بارتي ich helfe verbe am Ende. La partie الأولانية دينا منها le verbe ist mein Vater. Das Buch ist interessant. Die Blätter gehören dem Buch. Gehören plus dativ. Le mot répété c'est Buch. هنايا جا datif neutrum dem. Alors la phrase كيفاش تولي Das Buch, dem die Blätter gehören, ist interessant. Klar? Nummer 3. Die Frau ist meine Lehrerin. Ich begegne der Frau. So هنايا der Frau هنا تانيك جات datif على خاطر begegnen verbe demander datif object. Datif object relativ pronomen ist der. كاش تولي die Frau, der ich begegne, ist meine Lehrerin. هاد la partie درنا relativ pronomen, Personalpronomen, Verbe, Verbe تاع la partie الأولانية meine Lehrerin. Nummer 4. Die Schüler sind fleißig. Der Direktor gratuliert den Schülern. Gratulieren plus dativ. هذوما كاع لي فيرب يديمونديو datif. Den Schülern plural. كيفاش عرفنا plural؟ كاين الان تاع pluriel تاع datif. alors شنو هو le relatif pronomen؟ هو denen. Die Schüler, denen der Direktor gratuliert, le verbe هاوليك عارفة, sind fleißig. كي نعرفوا هذوما ونعرفوا كيفاش نسقموهم وكي يمدونا لو كونترا يمدونا هادي ويعطيلك هاد لو فيد لازم ترجعوها للأصل. كلار؟ اوكي دوك نهضروا عليه في الجينيتيف. im Genitiv. Der Mann ist mein Vater. Das Auto des Mannes ist kaputt. قلنا un nom devant un nom. Le deuxième nom راهو génitif. ما كاش بيناتهم ني verbe ني préposition. Là, le mot répété اللي هو من. هنا عندك من وهنا عندك من. هذا من هنايا واش جا un génitif. وشنو هو في الأصل masculinum. Alors masculinum relatif pronomen هو dessen. So, der Mann dessen Auto kaputt ist. درنا dessen relativ pronomen Auto kaputt adjectif ist le verbe am Ende. نرجعوا لا بارتي الأولانية ist mein Vater. كلار ابيبري كلار على خاطر الشرح تاع هادية لازم لا براتيك تاع لا فراز نعرفوا كاش نقسموا لا فراز ديالنا ونكونوا عارفين هذاك لو نو اللي راهو ريبيتي في لا دوزيام بارتي لازم نعرفوا اسكو داتيف اكوزاتيف nominatif oder genitif ولازم نعرفوا الى ماسكولينوم فيمينينوم نويتروم oder بلورال. هذه هي لا باز تاع لا لوسون. هذا هو الشرح ديالها. نشوفوا Beispiel deuxième. Das Buch ist teuer. Der Titel des Buchs ist lang. Le titre تاع le livre
طويل. الوغ هنايا لو مو ريبيتي وراه راهو عندك بوخ نشوفو توجور دوزيام بارتي داس بوخس واش جا هنايا ما كاش بيناتهم فيرب قبلو كاين ان سوبستانتيف هو دوزيام سوبستانتيف جا جينيتيف وحنا في الاصل نقولو داس بوخ. الوغ هنا راهو جينيتيف نويتروم وشنو هو تاني الريلاتيف برونومن هو دي سن. Das Buch diesen Titel lang ist, ist teuer. Normalerweise ein bisschen klar. Die Frau ist meine Lehrerin. Das Kleid der Frau ist kurz. مش عندنا هنا المو ريبيتي Frau. وجدت البوزيسيون ديالها genitive féminin. Genitive féminin relative pronomen dialo deren. Die Frau, deren Kleid kurz ist, dina la partie deuxième, dina Kleid, dina kurz, Adjektiv, Verb am Ende, Komma, ist meine Lehrerin. والأخرانية, die Schüler sind faul, die Noten der Schüler sind schlecht. وراهي le mot répété هو Schüler, plural, die Schüler. راهو plural. Der Schüler هنايا راهي plural genitive زو relative pronomen plural genitive هو deren. Die Schüler deren Noten schlecht sind هاي Noten schlecht adjektiv sind sind faul. عارفوا برك كيفاش دنينا لي نون ديالنا واش جبنا واش نحينا حاجه اللي رجعناها الاولى اللي رجعناها على فان. الوغ ريلاتيف برونومن ان جينيتيف ديسن ديرن كلاغ. كاين دي زيكزارسيس اللي حبيتو ديروهم تاع لو ليفر. اوكي زون ان شاء الله تكونوا فهمتوا. سيت نوصل لكم على خاطر هاد لا لوسون لازم يكون بروف ويكون تابلو ويكون باش تقدروا تفهموا اكثر مع لي زيكزارسيس. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. يا في الجلوك اون تشوس.